Azul fell-awen. Azul. Donc, Karima m'a un peu surpris parce que nwiɣ ara d-bduɣ akka tout de suite akka. Donc, ad wen-d-iniɣ kan d acu d-wwiɣ akka, dans les années 90, xedmeɣ akka recherche akken pour le, teffeɣ-d deg le journal Iẓuran, Racine. C'était un petit recueil de contes. Donc chaque semaine, chaque mois, teffeɣ-d Racine. C'est un recueil de fables kabyles. Qqaren-as s teqbaylit, qqaren-as tineqqisin. Donc, tineqqisin, timucuha timecṭaḥ i deg le personnage principal d lḥayawan, d iɣersiwen. Ok. Et puis, c'est un recueil de contes aussi, jemɛeɣ-t-id aṭas-agi lǧiha n Micli, Meqleɛ. Ur t-id-ssufɣeɣ ara parce que mon objectif, ce n'est pas de faire un énième ouvrage pour les anthropologues. Moi, ça m'intéresse pas du tout. Moi, ce qui m'intéresse, c'est de faire en sorte que ces contes kabyles soient réinjectés dans la société kabyle et qu'ils soient réappropriés. C'est ça mon objectif. Écrire, publier un autre ouvrage pour les universitaires, c'est pas du tout mon intention. Donc, jemɛeɣ-t akka, ur sɛiɣ ara lweqt, acḥal-agi bac ad t-id-ssufɣeɣ. Donc, ur ttḥawaleɣ ara aṭas awal. Vraiment, ad ɣreɣ kra n tneqqisin timecṭaḥ, umbeɛd, on va sélectionner balak ticki snat neɣ tlata tmucuha timecṭaḥ aussi. Tamacahut tin meqqren ciṭuḥ ideg les personnages d imdanen. Ha? Donc, tebɣam ad zwireɣ snat tneqqisin? Des fables? Oui. Ok. Ulac ula d arrac imecṭaḥ zemren ad as-slen. La tid balak i tessnem. Tzemrem ad yiwen ad yeṭṭef akersi. Oui, c'est ça. Ajoute, ajoute la souris. Donc, tamezwarut-agi, isem-is Tawtult Tuḥrict d Wuccen. D tineqqist tamecṭuḥt, texdem sous forme d'un poème. Yenna-ak yiwwas tcebbeḥ tewtult, yemlal-itt-id deg ubrid wuccen, yesteqsa-tt ansi d-tekka, tenna-yas. Yesteqsa-tt wuccen ansi d-tekka, tenna-yas kkiɣ-d seg lexla. Yenna-yas wuccen d acu txedmeḍ? Terra-yas-id s usefru. Tenna-yas ẓẓiɣ tameqqict ibawen, mɣin-iyi-d d ijeǧǧigen, glalzeɣ deg-sen, lsiɣ taqendurt n rrqem, muqleɣ s igenni, keḥlent taṭṭucin, dermeɣ di tulmut, ḥukkeɣ-d agusim, ṣubbeɣ takessart, lsiɣ-d tibecmaqin. Uccen, nniya, tkellex uccen dagi. Uccen yumen-itt, yumen-itt d tawtult ixemmen nettat. Yenna-ak yeẓẓa tameqqict ibawen, mɣin-as-id d isennanen, yeglalez deg-sen, ččan-d aglim-is, isked s igenni, derɣent wallen-is, yedrem di tulmut, yeǧǧan tuɛlac-is, iṣubb takessart, terreẓ tqejjirt-is. Tamectiṭṭaḥt. Bon, la tis snat-agi, ça va vous parler. Yenna-ak yella zik yiwen n ilemẓi, isemma-yas baba-s, comme iḥemmel-it baba-s, Yebɣa ad d-yeffeɣ d argaz, isemma-yas izem. Ad d-yeffeɣ akk isemma-yas isemma, isemma-yas izem. Ba, qqim ay izem, bedd ay izem, ali ay izem. Dɣa yesseɣli-d rrehba deg taddart. Qqaren belli yesseɣli-d, yettaggaden-t lɣaci. D isem-is izem, dɣa ɣilen-t dɣa d izem. Yiwwas yekker-d yiwen ilemẓi, yeṭṭef izem-agi-nni deg tejmaɛt. Yeṭṭef-it gar yergazen, yenna-yas, bɣiɣ ad mɛebbareɣ yid-k, bɣiɣ ad nnaɣeɣ yid-k. At taddart wehmen, imi walan win isem-is izem, ugaden, nnan-as wagi atan ass-agi ad yeddu leɛmer-is. Syin nnuɣen, nnuɣen, finalement izem-nni ulac, ur izad wara deg-s. Iɣleb-it winna, yerna-t. Umbeɛd ṭṭfen-t-id at taddart, menɛen-t-id. Qqaren-as, wwin-t ar wexxam, l'ont escorté ar wexxam, qqaren-as, ṣraḥa a mmi, win k-isemman izem iḍlem-ik. Voilà. Lweqt icki. Belqasem. Ɛeddi a Mass Belqasem. Azul fell-awen, azul fell-akent. Nekk aql-i j'étais pris un peu au dépourvu, nekk nniɣ-as kan i warrac imecṭaḥ ma ad ḥkuɣ. Imecṭaḥ imeqqranen. Donc, nekkini xedmeɣ-d kra n tneqqisin akka am wigi, mačči inu, d tid les fables de La Fontaine. Ad neqqim akka s teqbaylit i warrac. C'est une adaptation, c'est une adaptation. Mbeɛd sɛiɣ tamacahut, ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Tamezwarut, d tin Muḥya. Muḥya i tt-ixedmen, mačči d nekkini tagi. Xedmeɣ-tt nekk à ma manière, mais c'est Muḥya i tt-ixedmen. Ɣef le corbeau et le renard. Yenna-yas Muḥya, agerfiw ibedd sufella uzaglu, yeṭṭef uqamum-is aguglu. Yesraḥ-it-id uberra, yebda la s-itteḥtili i wakken aguglu ad s-d-iɣli. Azul fell-ak ay agerfiw. Keččini tkecmeḍ ul-iw, a zzin ur nesɛi lmital, ad zhuɣ imi nemlal. Ma yella ḥnin ṣṣut-ik, akken berrik yifer-ik, aql-ak-id keččini d agellid n teẓgi. Agerfiw yettu iman-is, yetthuzzu kan afriwen-is. Ula ansi s-d-tekkiḍ a lferḥ, ad yezhu yerna ad yecḍeḥ. Mi yeldi aqamum-is, itbeɛ aguglu s wallen-is. Aberra yenna-yas: "Hmet, ǧǧiɣ-d awal fehmet-t, win yettcuffun aqendur, yettɛici deg uzagur n win akken i s-yettaken awal." Tura tagi, nniɣ-tt-id, les fables, ilaq ad tili une morale. Tineqqisin-agi, ilaq ad tili une morale derrière, mačči am le conte ad tt-id-teḥkuḍ kan akkagi. Donc les fables, ilaq ad tili ad tfehmeḍ, tesɛa lmeɛna n wawal deg wayen nniḍen. Ad wen-d-rnuɣ kan yiwet n tmacahut, dɣa ɣef, xedmeɣ tiyiḍ, am La cigale et la fourmi, am tiyiḍ nniḍen, xedmeɣ-tent une adaptation à ma manière. Tigi ad tent-id-ḥkuɣ i yimecṭaḥ plus tard, ma tebɣam ad sen-teslem, ruḥet ad sen-teslem. Ad d-rnuɣ kan yiwet n tmacahut, dɣa ɣef iɣersiwen-agi, ɣef les animaux, tella, qqaren-as taqubaɛt. Taqubaɛt texdem lɛecc ɣef ttejra, ulamma taqubaɛt di lqaɛa i txeddem lɛecc, mais tagi c'est une histoire, ɣef ttejra texdem lɛecc-is, timellalin asmi d-frurxent, tesɛa-d arraw-is, teqqim dinna, ččewčiwen urkel dinna, sidi ulbaba, ata iɛedda-d wuccen, yesriḥ-itt. Uccen-nni amek ara s-yexdem? Ilaq ad yečč yiwen deg yefrax-nni, yelluẓ. Yerna ar ɣur-s, yenna-yas: "Azul fell-am a taqubaɛt, acu akka txeddmeḍ?" Tenna-yas: "Aql-i deg warraw-iw, aql-i nessumu ciṭṭij deg warraw-iw." Yenna-yas: "Arraw-im-agi lhan." Yenna-yas: "Meɛna ilaq ad yi-d-tmuddeḍ yiwen ad t-ččeɣ." Yenna-yas: "Amek ad yi-d-tmuddeḍ yiwen ad t-ččeɣ?" Yenna-yas: "Tura ad yi-d-tmuddeḍ yiwen ad t-ččeɣ, dɣa ad d-kkseɣ tagest uberwaq, ad d-afgeɣ am lebraq, ad kem-ččeɣ am kemmini, am arraw." Taqubaɛt-nni tekcem-itt tergagayt. Amek ara texdem? Ad s-tefk mmi-s-nni d arraw-is, ad teqqim tugad ad d-yas, ad ten-ikfu irkel. Truḥ, truḥ, tenna-yas, "Acu tettraǧuḍ? Ɣiwel." Dɣa teqqar-as-d yiwen. Ičča-t. Iruḥ. Azekka-inna, armi d-yuɣal. "A taqubaɛt, efk-iyi mmi ma tečča, ma ulac ad ak-kkseɣ tagest uberwaq, ad afgeɣ am lebraq. Ad kem-ččeɣ am kemm am warraw-im." Dɣa meskin daɣen tefka-yas-d wayeḍ. Ad teqqim dinna tettru. Ad tettru amek ara texdem. Ata iɛedda-d ibellireǧ. Iɛedda-d ibellireǧ. Ini-as, "Ayɣer akka tettruḍ a taqubaɛt?" Ini-as, "Ha-t-a ay yellan, ay yellan. Ata kul ass ittas-d wuccen, ay isett yiwen yiwen n warraw-iw." Ini-as, "Ad afeg-d ma bɣan ad afgeɣ." Ini-as, "Dagi d awḍ." Azekka-nni yuɣal-d wuccen. "A taqubaɛt, efk-iyi mmi ma tečča, neɣ ad ak-kkseɣ tagest uberwaq, ad afgeɣ am lebraq." Tenna-yas, "Afeg-d ma bɣan ad afgeɣ." Ǧeɛḍan ak-iniɣ d mmi Belirǧin. Tenna-yas, "Ah oui, d mmi Belirǧin, rǧu kan tura, af-as kan i bu uqamum, i bu umegreḍ, acu ad s-xedmeɣ." Iruḥ wuccen-nni, yiwet n lweḍɛa akkagi, yerra iman-is yemmut, iṭṭes. Atni ɛeddan di Belirǧin, ad tafem, armi d-ires i Belirǧin-nni. Iǧeɛɛel d amurḍus, ad t-yečč. Akken kan i d-wwḍeɣ ɣur-s, ṭṭef-it deg umegreḍ. Yenna-yas, "Ṛwaḥ kan tura, keččini ḥwaǧeɣ-k." Yenna-yas, "Kečč akken i s-yenna tqubaɛt, yesfaq taqubaɛt." Yenna-yas, "Tura ad k-ɣeẓẓeɣ." Yenna-yas, "Acu ara teččeḍ deg-i? Siwa aqamum, siwa iɣsan, siwa amegreḍ." Yenna-yas, "Ṛwaḥ ad k-awiɣ anda ara teččeḍ yerna ad terwuḍ." Yenna-yas, "Anda akka?" Yenna-yas, "Ini-d kan ɣef uzagur-iw, ad k-awiɣ." Yuli-d ɣef uɛrur-is, iruḥ, ittafeg, ittafeg, yewwi-t ɣer lebḥer. Mi iwala lemwaji-nni tella, yenna-yas, "Ha anta d wulli, tura ad k-awiɣ, ad teččeḍ ulli. Ad txerrfeḍ," yenna-yas, "ad teččeḍ alamma terwiḍ." Yenna-yas, "Ihi, sers-iyi kan dagi." Yenna-yas, "Rǧu," yenna-yas, "ar zdat, llant tid iqewwan." Yenna-yas, "Dagi." Yewwi-d, iṣerref armi d talemmast n lebḥer kan, iserreḥ-as. Dɣa yuɣal-d ɣer tqubaɛt-nni, yenna-yas, "Dayen uccen-nni, dayen, dayen ur d-ittuɣal ara ar ɣur-m." Dɣa d ayagi i yellan di tmacahut-agi, akken qqaren tamacahut-iw tefra. Ṣṣeḥ. Taswiɛt ad nuɣal daɣen, mi ulac ad nerr. Ihi akka d-ḥkuɣ yiwet tmacint ɣef iɣersiwen, ɣef yemdanen akkagi n yal ass, ɣef temɣart akk teslit. Sma d amennuɣ yellan yezga i lebda gar temɣart akk teslit-is. Alors yella yiwen akka yesɛa, yezweǧ, yettɛic akked yemma-s, akked tmeṭṭut-is, ɣef i tlata yid-sen. Nnan-ak, mbeɛd, wass kan ffɣen, yewwi di tlata yid-sen, ruḥen di teflukt di lebḥer, ad wten ddura akka di lebḥer, ad ḥewsen. Mbeɛd, argaz-nni la yesselḥaw taflukt-nni, yettrami, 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 ur yettawi-d wayeḍ, mbeɛd mi yeṭṭef-it ɛeggu, yennuddem, yeṭṭes. Ṣafi, yemma-s sya, tameṭṭut-is sya, wa t-id-tessaki. Tin as-teqqar, "Ssaki-d argaz-im, ulac ara yečč lebḥer." Mbeɛd tin as-teqqar, "Ssaki-d mmi-m, ulac ara yečč lebḥer." Tin as-teqqar, "Ssaki-d argaz-im," tin as-teqqar, "Ssaki-d mmi-m, ssaki-d argaz-im, ssaki-d mmi-m." Alors, tkemmel akkenni, taflukt-nni bdan as-d-keččmen waman, u mazal. Tin as-teqqar, "Ssaki argaz-im." Tin as-teqqar, "Ssaki-t d mmi-m. Ssaki-t d argaz-im. Ssaki-t d mmi-m," armi ruḥen akk ɣer ṭṭbib. Tfuk, dayen. Yergem-aɣ-id akk tilawin. Sin irgazen ṭṭsen, guten. Ad twalim tura akken yelha iɣimi i teqqimem akka, ad nezzi kan allen-nneɣ ɣer Ḥǧila, ad nẓer acu i d-thegga nettat. Akken kan normal. Azul a yemma. Azul a Tawes. Azul a yemma. Azul a Lmuhub. Atan tuɣal-d teryel akked waɣzen, taddart yakk terwel. A yemma, tuɣal-d teryel akked waɣzen, sani terwel taddart? Sselṭan a sidi ifuk. Ah, a mmi, melmi akka teẓriḍ di tmucuha sselṭan ifuk taddart? Ad ruḥeɣ ar amɣar azemni, ad tt-id-ifuk. Ad tt-id-ifuk. Ah, waqila tura d amɣar azemni yedda akked sselṭan. Ad d-yas Mḥemmed Uccen, ad tt-id-ifukk taddart. Mḥemmed Uccen a mmi, ala, ala, d kunwi ma tedduklem ad d-ifukken taddart si Waɣzen akked Tteryel. D kunwi ma tedduklem. Tanemmirt. Zik lkanun d aɣerbaz n teqbaylit. Tettezzi-d ɣur-s twacult neɣ iɛeggalen, arrac, i wakken ad lemden, i wakken ad slen i tmucuha, yal tamacahut d tamsirt. Akken i neẓra, tamacahut d yiwen n wudem n tsekla taqbaylit taqburt i ɣ-d-yewwin si tezmert n timawt. Yessefk-d fell-aɣ ad tt-naru, ad tt-id-nini, i wakken ad tedder i lebda, i uzekka. Tanemmirt. Ad buddeɣ tamacahut-agi-inu i yimawlan-nneɣ i ɣ-iḥerzen tameslayt-nneɣ, i at wul ɣef teqbaylit, i at wawal ɣef tdukli. Tagi d tamacahut n Zelgum. Amacahu. Init ahu. Ur nesliɣ ara. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif amsaru, ad tegmu, ad ternu, alamma tewweḍ d ajgu. Ɣef tmacahut n Zelgum. Tella yiwet n tmeṭṭut tesɛa sin warraw-is akked teqcict, isem-is Zelgum. Tecbeḥ, teḥdeq, tettaɣ awal i yemma-s. Yiwen wass, iruḥ gma-s ameqqran ɣer tala ad d-isew aserdun. Yeẓra anẓed d ameqqran. Yekker, yekkes-it-id, yenna-yas: "Wellah, ad t-qisseɣ yal taqcict, tin iwumi ad d-yezg ar d ad tt-aɣeɣ, ya lukan d weltma." Iqass-it i yal taqcict di taddart, asmi i t-iqass i weltma-s, yezga-yas-d, iga lemɛahda ad tt-yaɣ. Kkren uɣen-d irden i wakken ad d-heggin i tmeɣra. Zelgum ur teɛlim ara akken d nettat ara yaɣ. Tessared irden, tuli sufella n wexxam ad ten-tefser. Dɣa tɛedda-d tgerfa, tenna-yas: "Ɛuq, ɛuq, ɛuq, efk-iyi cwiṭ i warraw-iw, ad am-iniɣ." Tekker tefka-yas cwiṭ, tenna-yas tgerfa: "Atan irden-nni i tfesreḍ i tmeɣra-inem." Ur tumin ara. Ɛeddan kra n wussan, fetlen-d seksu. Tessuli-t sufella n wexxam, tuɣal-d tgerfa, teḍleb-as-d cwiṭeḥ, tefka-yas. Tenna-yas: "D kemm i yuɣ gma-m." Truḥ terwel Zelgum, tamurt tettak-itt i tayeḍ, armi tufa yiwet n teblaṭ, refden-tt 100, sersen-tt 100. Nettat terfed-itt iman-is, tekcem ddaw-as. Qelben, qelben, qelben fell-as, ur tt-ufin ara. Azekka-nni, iruḥ umeksa ɣer dinna i wakken ad yekkes tiɣeṭṭen-is. Tuli yiwet n taɣaṭ ɣer teblaṭ, indeh fell-as, yenna-yas: "Gecgari, gecgari!" Terra-yas-d Zelgum: "Wi qqaren akka gecgari, gecgari? Ajeǧǧiḍ a tihari, a tihari! Tinḍ-as i baba d yemma, Zelgum attan deg yefri." Inṭeq imiren baba-s, yenna-yas: "D yelli, i ḍelbeɣ seg-s ad tuɣal ar uxxam." Tenna-yas-d: "Ala, zik-nni telliḍ d baba, ma tura d amɣar-iw. Ruḥ ad tuɣaleḍ ar uxxam." Iruḥ-d syin. Azekka-nni tusa-d yemma-s, azekka-nni tusa-d yemma-s, yuɣal tugi ad teddu yid-s. Yuɣal yusa-d gma-s, i wakken ad teddu yid-s, tugi, iḍleb-as, yenna-yas: "Suffeɣ-d afus-im syin-a", igzem-as taḍadect-is. Tedɛa-yas, tenna-yas: "Ruḥ, ad ak-d-yefk Rebbi asennan deg tiṭ n tgecrirt, ur ak-tt-id-yettekkes yiwen, alamma yekkes-ik-tt-id ufus-agi tgezmeḍ." Ɛeddan wussan, Zelgum teqqim dinna armi d yiwen wass, Yufa-tt-id yiwen n urgaz, yewwi-tt yid-s ar uxxam-is, yuɣ-itt. Tesɛa yid-s sin warrac. Mi imɣuren, tenna-yasen ad as-inin i baba-tsen ad ruḥen ɣer xwal-nsen. Xedmen akkenni, azekka-nni ruḥen, nsan ruḥen d yemma-tsen, leḥqen ɣer lexwal-nsen, rran iman-nsen d imettaren. Ḍelben ad nsen dinna. Kecmen ɣer daxel, tufan gma-s-nni di tarkent d amuḍin. Yenta-yas usennan, tenna-yas: "Wissen, ahat ad zemreɣ ad k-t-id-kkseɣ." Tger kan afus-is, tekkes-as-t-id. Ferḥen, ẓran-tt-id d Zelgum. Imiren, tsemmeḥ-asen i yimawlan-is, xedmen tameɣra, yerna ssufɣen lweɛda, nettat tuɣal ar uxxam-is. Tamacahut-iw tefra am uɛeqqi di tferka. Ma d wid yegnen, ḥseb-iten ɛuẓgen. Nekni ɣur-neɣ zik ur d-neqqar ara timucuha deg wass. Akini neɣ mačči tcabeḍ. Tura ma yella cabeɣ d kenwi. Tanemmirt-nwen. Amin. Maɛlic. Ad d-iniɣ kan yiwen n wawal mi tt-id-ḥkiɣ i Karima. Nniɣ-as-d isem-is tamacahut-agi-inu, nettat mi tt-id-tɛawed, tefka-yas, mačči akken, yerna tefka-yas ṛṛuḥ, yerna terna-yas-d icewwiqen akk. Ttxil-m a Karima. Xdem-as-d. Ttxil-m, seg wul, wellah, ṛṛuḥ, ayen akken i d-tenniḍ, ini-t-id tura. Cukkeɣ tamacahut-agi ma tnudam deg l'internet, yella yiwen yettɣenni-tt. Anda s-yeqqar akkenni, ma ttḍefaren akkenni, Ɛli Mezyan. Ma s-yeqqar akkenni, ma s-qqaren akkenni, zik-nni d yelli-tneɣ, d yelli-tneɣ d taɛzizant deg wul-nneɣ, ma tura d tislit-nneɣ, rxay kan, zzan rxay. Nettat ad s-tini, zik-nni d baba d yemma ɛzizen deg wul-inu, ma tura d tamɣart-inu, imi d yemma-s, ɛlay kan, zzan ɛlay. Syin akin, imi d nettat, imi yefka ugama, imi tefka teẓgi lḥeqq, zzan ad yettali ad irennu. Ass-nniḍen ma tkemmel ad terwel, ad teffer deg teẓrut. Dinna ad tt-id-iḍfer gma-s. Ad s-yeqqar zik-nni d weltma-inu, d weltma-inu d taɛzizant deg wul-inu, ma tura d zzwaǧ-inu, d zzwaǧ-inu, lli kan ay aẓru ldi. Nettat ad s-tini zik-nni d gma-inu, d gma-inu, d aɛzizan deg wul-inu, ma tura d zzwaǧ-inu, d zzwaǧ-inu, zzem kan ay aẓru zzem. Ad tezzem teẓrut, ur yezmir ad tt-id-yessukkes, ad s-yini deg leɛnaya-m a weltma, sken-iyi-d yalukan ma d taḍadect-im. Ad s-d-tesken taḍadect-is, ad tt-yegzem. Ad s-tini ruḥ a gma, fkiɣ-ak issir deg tgecrirt-ik neɣ deg uḍar-ik, ur k-t-id-ttekkes ara tḍadect-agi tɛeggbeḍ akka. Ad iruḥ a zzman, ruḥ, nettat ad tɛic deg teẓgi. Tagi yella deg tmucuha neɣ uḥric-agi, qqaren-ak ma tili deg teẓgi, ad truḥ ad tuɣal ad teddu d iɣersiwen, ad teddu d teɣzalin. Yiwen yettṣḍad, yiwen urgaz yuɣ tanumi yettṣḍad deg teẓgi-nni, yerra ddehn-is zik iɣersiwen yeṭṭafar-ten yeṣḍad, ttazzalen, amek ara ad d-nini, adrar deg wass, tura uɣalen ttazzalen sebɛa idurar. Yerra ddehn-is, ttawin, wagi waḥed snat neɣ tlata tmucuha i yellan deg teqbaylit sɛant aḥric-agi. Yuɣal baba-s amɣar, yenna-yas a baba amɣar, ḍebber fell-i Rebbi. Aql-i ttɛiceɣ s ṣṣyada-agi, tura ur ssawḍeɣ ad d-ṭṭfeɣ. Yenna-yas ihi ad ak-iniɣ a mmi, tinna tettwaliḍ akken tzeggir zdat n lḥiwan, mačči d lḥiwan, d tameṭṭut, ilaq ad s-txedmeḍ amek ara tt-id-teṭṭfeḍ. Ini-as ruḥ, ixdem-as tasraft, yeṭṭef-itt-id, mi tt-id-yewwi s axxam, iwala d tameṭṭut. D acu, deg wakken aṭas i tečča leḥcic, tesɛa takurt n leḥcic deg taɣect-is, ur tezmir ara ad tenṭeq. Dɣa acḥal yettak-as yid-s tettɛic, armi d asmi d-tessusef takurt-nni, temmeslay-as, teḥka-yas-id, yuɣal yuɣ-itt d tameṭṭut-is, yesɛa-d yid-s dderya. Yella yiwen uḥric daɣ yemxalaf fell-aneɣ, tesɛa-d yid-s aqcic, asmi meqqer uqcic-nni, tenna-yas iḍ-agi, ad truḥeḍ ad s-tiniḍ i gma-k, i baba-k, ad ruḥeɣ ad ẓureɣ xwali. Yenna-yas, tenna-yas ad ak-d-yini, ah a mmi, ur tesɛiḍ xwali-k, ur tesɛiḍ anda llan akka xwali-k, ur tedna a yemma-k ɣef xwali-k. Tenna-yas ad s-tiniḍ, aha kan a baba, ulac win d-ur wteɣ alaṭ. Mi s-yenna akka, ad sen-iserreḥ imir ad ruḥen, tamacahut ad tkemmel akken tt-id-teḥka. Aṭas n tmucuha n Leqbayel i yettemcabin akka di kra n yeḥricen. Rjut kan ad neḥbes dqiqa, ad d-kecmen wigi d-yusan akka d inebgiwen ijdiden. Lɛeslama-nwen. Maṣer. Neẓra nutni akken ddren akk iferɛunen, zzwaǧ yettili pour la pureté de la race, yezmer ad yaɣ yemma-s, yezmer ad yaɣ weltma-s, yezmer ad yaɣ, l'essentiel c'est qu'il n'épouse pas une personne extérieure à la dynastie pharaonique. Yezmer, yesɛa lḥeqq ad yaɣ tin yebɣa. D tidet, tamacahut-agi d tin i ɣ-d-yeqqaren, ala, sɛiɣ kra n tewriqin deg ufus-iw, zgelli ruḥent-iyi. Ma tebɣam tura, nekki bɣiɣ ad wen-d-mmeslayeɣ ciṭuḥ i yimeqqranen, ma tebɣam, ɣef d acu-tt tmacahut, yenna-d Mass zgelli tinqist, amek i nezmer ad nebḍu akk timucuha-agi. Ma tebɣam imecṭaḥ ad ɛeddin ɣer dagi, win yellan yewjed yebɣa ad asen-d-yeḥku kra, ma tebɣiḍ a Belqasem, ma tebɣiḍ ad tɛeddiḍ. Oui, Malik. Qerreb-d a Malik. Xaṭi, nexdem amkan-inna i warrac imecṭaḥ. Belqasem yeẓra anda ara yeqqim ad iqeɛɛed iman-is, arrac imecṭaḥ ad ruḥen ad s-d-zzin. Lina, acuɣer asentel n wass-agi yesɛa azal aṭas deg wayen i d-nemmeslay, ma d-nemmeslay ama ɣef Imaziɣen neɣ ɣef Leqbayel, c'est, je voulais vous montrer ce recueil. C'est un recueil de contes kabyles qui a été fait par Léo Frobenius. Et c'est un Allemand. Nruja aṭas n lweqt armi d asmi ɣ-t-id-ssuqlen, ɣ-t-id-ṭalun ɣer tutlayt-nsen, tutlayt taṛumit, mačči ɣef teqbaylit, mazal ur ẓriɣ ara ma yella win i t-id-ixedmen neɣ ḥedd. Yesɛa s teqbaylit neɣ ala? Non. Wagi tessneḍ-t kemmi. C'est une étude, elle a une licence deg tmaziɣt, la jeune fille que vous voyez ici. Tecfa-d i wayen ɣran. Donc on a attendu longtemps avant qu'il ne soit traduit. Acu yesɛa yelha, yejmeɛ-d mačči tinqisin kan, yejmeɛ-d mačči timucuha kan, yejmeɛ-d yiwen uḥric deg tmucuha nekkni nettu d acu d anamek-ines, yejmeɛ-it-id deg yiwet n temnaḍt deg Tubiret, deg Ḥiẓer. Widak yessnen Tubiret, widak yessnen Lbwira, slan s-yes, Aẓru n Ḥiẓer. Aẓru n Ḥiẓer, win yesɛan aṭas n wazal deg tmucuha n Leqbayel s umata. Llan aṭas n yimdanen, nekki gar-asen, ur ẓriɣ ara d amkan yellan d ṣṣeḥ. Kemmi, dinna tessneḍ-t, Aẓru n Ḥiẓer, ma skaddbeɣ-d neɣ ma yella kra i d-rniɣ, ad yi-d-tiniḍ. Anɛam? Asif n Ḥiẓer. Aẓru n Ḥiẓer-agi, aḥric i yellan deg-s, c'est vraiment quelque chose de très impressionnant. Moi, quand je l'ai découvert, j'ai été particulièrement impressionnée par ce fait. Aẓru n Ḥiẓer, deg tmucuha-agi, ce qu'on appelle les mythes, semman-asen les mythes, mačči d timucuha. Deg temnaḍt-nni, asmi yewweḍ Léo Frobenius, yufa yiwet tɣawsa n taluft tessewhem-it aṭas, d irgazen kan i iḥekkun timucuha-ya. Ur tent-ḥekkun ara deg taddart, ur tent-ḥekkun ara zdat n tlawin, i wakken ad tent-id-ḥkun, wagi nessen-it akk, ula d yemma cfiɣ zik teqqar-it-id, ad gren aɛeqqa n yirden ddaw yilsawen-nsen. Ay, asmi ara t-id-ḥkun, qqaren-as, wagini d timucuha n ddunit neɣ d sser n ddunit, ce sont les secrets de la création. Ilaq ad ttḥadaren aṭas. Netta yenna-t-id, s yimmad-is yenna-t-id, llant aṭas n tlufa ur tent-id-ḥkin ara. Ayɣer? Xaṭer qqaren-as weɛrit aṭas, c'est trop dangereux de les raconter à quelqu'un comme toi. Yezmer mmuten tura ulac-iten, ɣef waya i d-nniɣ d tiɣri ara d-nger, ur ẓriɣ ara ma yella yezmer ruḥent, yezmer mazal llan kra n yimdanen ssnen-tent, win yessawḍen ad tent-id-yegmer ɣur-sen, ad sen-nini tanemmirt aṭas. Ayɣer? Acku la mythologie est un des principes fondateurs des cultures dans le monde en général, ama la civilisation romaine, ama la civilisation grecque. Nekkni nesɛa kra n tɣawsiwin ayen yerzan illulen, les divinités nord-africaines, i d-yeqqimen deg yeɣbula akken d-nniɣ iḍelli, dans les sources écrites neɣ les sources épigraphiques, mais dans l'oralité, ur neẓri ara qqiment-d armi d asmi i d-nufa wigi iɛerḍen akka tent-id-ḥawcen, xedmen le rapport avec la création. Ad wen-d-bedreɣ, mačči d amezwaru, ad wen-d-iniɣ, lukan ad ten-teɣrem imezwura-nsen, ad tafem d tidet, c'est vraiment pas quelque chose qu'on peut raconter n'importe où. C'est vraiment des choses qu'on ne peut pas ni raconter n'importe où, ni raconter à tout le monde. Tin i yi-iɛeǧben aṭas i ẓriɣ telha, neɣ ça m'impressionne, ɣas ulamma ur sɛiɣ ara lweqt ad xedmeɣ deg-s anadi, j'ai pas fait de recherche, j'en suis désolée, c'est juste une petite lecture, ma première lecture que je vous transmets, tin i d-iḥekkun ɣef tweṭṭuft. J'ai remarqué une première chose, les insectes, neɣ taweṭṭuft, ur walaɣ ara deg umaḍal neɣ deg ddunit s umata une culture i d-iheddren ɣef tweṭṭuft comme étant un élément très important dans la création. C'est ce que j'ai découvert pour les contes-agi, qui sont des contes kabyles. Ar ɣur-sen, ar Leqbayel, d taweṭṭuft i sen-islemden neɣ i sen-isḥefḍen aṭas n tlufa, et particulièrement l'agriculture. Nḥemmel akk aɣrum, nḥemmel akk yaxit, irgazen, ladɣa irgazen. Ma ur sen-txeddem tmeṭṭut-nsen aɣrum, awa ṣafi. Steɛṛfeɣ yes-wen, ur k-zmireɣ ara. Kif kif akk ẓriɣ. Tura yerna-yi-d leɛqab-agi, qqaren tamɣart neɣ tamɣart. Kif kif akk ẓriɣ. Ass-nni ɛni, ḥaca nekkni i yesɛan. I yesɛan irgazen. Lameɛna, lukan ad teẓrem, taweṭṭuft deg tmucuha-nneɣ, taweṭṭuft i s-islemden i tmeṭṭut amek ara texdem aɣrum. Ḥekkun-tt-id, nnan-ak argaz d tmeṭṭut amezwaru, ababat n ddunit, tayemmat n ddunit. C'est ainsi qu'ils sont appelés, le père et la mère du monde. Ruḥen yiwet n tikkelt teddun deg teẓgi, mazal ur ɣran ara imezgiyen, mazal ur sɛin ara ixxamen. Donc là, on parle de la période de nomadisme. Teddun, ufan-d taweṭṭuft, taweṭṭuft-nni acu tt-id-ufan txeddem? Ufan-tt-id tjemmeɛ-d tayedrin n yirden deg lqaɛa. Tameṭṭut-nni tenna-yas i urgaz-is, ɛfes-itt, ɛfes-itt, tameṭṭut-agi, taweṭṭuft-agi, tabeɛɛuct-agi, ur yi-teɛǧib ara. Netta yenna-yas, aha, tameṭṭut, ulac acu ara texdem. Ṣber tura ad tt-nesteqsi. Wagi asmi ara t-id-bdun yimdanen qqaren-as mi thedder ddunit. Ad tt-nesteqsi d acu txeddem akka, asmi tessawal ddunit, tanemmirt. Truḥ, dɣa iruḥ urgaz-nni ɣer tweṭṭuft-nni, imi ur tt-yenɣi ara, ula d nettat tuɣal am akken teqbel ad temmeslay yid-sen. Yenna-yas, a taweṭṭuft, leɛnaya-m ini-yi-d acu txeddmeḍ akka. Tenna-yas, tebɣam ad teẓrem, tebɣam ad tlemdem, ad tḥefḍem ayen yelhan, yenna-yas, ih, tenna-yas, ḍferet-iyi-d. Teddem tayedrin-nni n yirden, tejmeɛ-iten, teɣz ddaw lqaɛa, ufan-tt texdem i yiman-is amkan i teǧǧa aṭas n yirden-nni. Tekker tenna-yas i tmeṭṭut, a tameṭṭut, kemmi ma tebɣiḍ ad tḥefḍeḍ lḥaǧa, ad tecceḍ telha. Tenna-yas, ruḥ, tenna-yas, ihi ḍfer-iyi-d, teddem tayedrin-nni n yirden, tesken-as-d, kif qqaren akka? Tassirt. Tenna-yas, tesken-as-d iɣuraf n tessirt, tenna-yas, ha-t amek ara txedmeḍ, sers deg-sen irden, teẓd-iten. Tenna-yas, ruḥ tura ihi, a tameṭṭut, awi-d aman deg wasif. Truḥ tewwi-d aman, tenna-yas, rfed awren-agi d-iffɣen akka deg-s, tesbezgeḍ-it, terwiḍ. Mi terwi, tenna-yas, tura ilaq ad t-id-tessewweḍ. Nutni daɣen ur ssinen ara times. Tesken-as daɣen amek ara ceɛlen times, amek ara sekren times, amek ara uqmen times, kul yiwen amek i t-yeqqar, s yesɣaren. Tesseww-d taḥbult n weɣrum tamezwarut. Seg wass-nni ssnen arraw i yessen wergaz, ababat d tyemmat n ddunit ad ssewwen aɣrum. Maca ur tekfi ara teḥkayt dagi. Kemmlen wwin yid-sen irden i sen-d-tefka tweṭṭuft, teddun. Mlalen, xaṭer nniɣ-awen-d timucuha tamezwarut mačči d ayen ara d-teḥkuḍ, sɛan lḥeqq ur tent-id-ḥekku ara deg umkan. Ama teddun, ufan-d sɛan nutni yakan zik, sɛan sebɛa warrac, sebɛa teqcicin. Mlalen-ten-id, wala, tenna-yas, yyaɣ ad wen-d-fkeɣ ad teččem, tmazen taḥbult n uɣrum, bɣan ad lemden. Mi t-lemden, ifuk-asen yirden-nni, nnan-as, tura amek ara nexdem? Yessefk ad ɣ-tawim anda d-tewwim. Uɣalen ɣer tweṭṭuft, nnan-as, amek ara nexdem? Tenna-yas, ha, ruḥet ad tzerɛem. Ala, surfet-iyi, akken i xeddment temɣarin ttuɣ. Mi teddun deg ubrid-nsen, neɣli-asen aɛeqqa n ayen n yirden. Mi d-uɣalen ufan-ten-id mɣin. Nnan-as, ur neḥwaǧ ara taweṭṭuft, atan mɣin yirden, ad ten-id-nejmeɛ ad ten-nexdem. Jemɛen-ten-id, ččan armi kfan, uɣalen zerɛen. D acu, zerɛen-ten deg yir lawan. Iɛedda-d fell-asen uɣurar, yesserɣ-iten, fukken. Nnan-as, amek ara nexdem ihi? Uɣalen ɣer tweṭṭuft. Tenna-yas, i wakken ad imɣi yirden, yessefk ad inin waman, ad ten-tzerɛem deg lawan. Sagi ad yebdu useggas n Leqbayel, yennayer, ilaq ad tessew, ad txedmeḍ irden, ilaq ad tessew lqaɛa, i wakken ad mɣin, bac ad ten-srewten. Syin akkin, imi ssnen ad ẓẓun, ilaq ad gen, ad garen tamuɣli i yigran-nni-nsen, uɣalen bnan ixxamen, nekcem ɣer tallit tis snat, tallit imezgiyen. C'était la période de la sédentarité. C'est un peu ce que raconte la catégorie qu'il appelle les mythes kabyles. i d-iḥekkun ɣef ddunit. Yelha lukan ad tafem, mazal ad ilint deg-s tmucuha n temɣart. Zik-nni d tameṭṭut d tayemmat n ddunit, telha aṭas. Qqaren-ak asmi tuɣal d tamɣart, tuɣal tesɛa tismin aṭas, dɣa tebda ayen akk yellan diri-t deg ddunit d tamɣart i t-id-ixedmen. Wagi ur nettkemmil ara, mačči d yiwet tmacahut ara wen-d-awiɣ. Tagi d lxedma, d wagi d leqdic i yelhan ad t-ixdem yiwen ɣef wayen yerzan isefra n Leqbayel. Win yebɣan ad inadi diɣen, nemmeslay-d fell-as, tineqqisin, llant tneqqisin, widak iḥemmlen tineqqisin, ɛeǧbent-iyi aṭas, nemmeslay zgelli n Mass Usɛid fell-asen, tineqqisin i d-yejmeɛ Ben Sdira. Ben Sdira yesselmad deg tazwara, yesselmed taɛrabt, syin akkin yeḥfeḍ taqbaylit, yesselmad taqbaylit deg tallit-nni n Fransa, yexdem la grammaire kabyle, yejmeɛ-d deg-s i wakken ad yesselmed yes-sen, yejmeɛ tineqqisin, timucuha. Tineqqisin-agi, ttmektayeɣ-d Dda Lewnis imi d-yenna yal tamɛayt ilaq ad tesɛu azal-is, teɛǧeb-iyi-d. Yesɛa yiwet, nesɛa kra akkenni, waḥed xemsa neɣ setta, yiwet taggara-nsen d yiwet. Lameɛna yiwet d tamacahut n yifker, tayeḍ d tamacahut temɣerqemt, tayeḍ d tamacahut, amek i s-qqaren, n bururu. Wigi akk deg tmucuha-nneɣ qqaren-ak zik-nni llan d imdanen. Yal yiwen deg-sen yella d amdan. Ma neṭṭef-d amedya kan, tagerfa, nnan-ak tella yiwet n tmeṭṭut, tella yiwet n tmeṭṭut zik, ad d-bduɣ akken i tt-id-tebdu yemma, amacahu, win d-yennan ahu ad imlil d lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad d-kkrem azekka ṣṣbeḥ, ad d-tafem 100 duru ddaw tsumta. C'est modernisé. Akka i d-teqqar yemma zik. Win d-yennan ahu, ad d-yekker azekka ṣṣbeḥ, ad d-yaf 100 duru ddaw tsumta-ines. Kagi tettkellix. Ɛmer d-ufiɣ 100 duru, mɛa kul ass ḍayf tmucuha-ines, kul ass qqareɣ-d ahu. Nnan-ak-id tella yiwet, yella yiwen n wergaz yesɛa lamana, yebɣa ad tt-yessiweḍ i umeddakel-is. Ur yesɛi ara lweqt ad iruḥ ɣer ɣur-s, yefk-itt i yiwet n tmeṭṭut, yenna-yas ad s-tessiwḍeḍ, tenna-yas ih, truḥ tewwi-tt yid-s deg ubrid-ines, wissen d idrimen neɣ d acu, tenna-yas ad tejmeɛ, teffer-itt ddaw ubrid, dɣa truḥ, tettu argaz-nni. Kra n wussan akkenni, mi yemlal ameddakel-is, yenna-yas, ihi, ma tewweḍ-ik-id lamana-inu? Yenna-yas ur yi-d-tceggɛeḍ kra. Yenna-yas amek? D tameṭṭut n leflani i mi tt-id-fkiɣ, d leflantiya i k-tt-id-yewwin. Yenna-yas deg leɛmer i yi-d-tefki kra. Yenna-yas ihi, ihi, ad s-nessiwel. Sawlen-as, nnan-as a leflantiya, yefka-yam-d leflani lamana kra n wussan, deg wussan iɛeddan, ur tt-id-tessawḍeḍ. Tenna-yas ssawḍeɣ-ak-tt-id. Yenna-yas amek tessawḍeḍ-iyi-tt-id? Tenna-yas fkiɣ-ak-id lamana, nekk i ssawḍeɣ-tt i bab-is. Yenna-yas ggal semḥeɣ. Teggul, tenna-yas ar k-tt-id-fkiɣ. Dɣa din din, limin ifuk, imsex-itt Ṛebbi d tagerfa, deg wass-n tuɣal tmeṭṭut d tagerfa. Ɣef lamana, win ixeddɛen lamana, win ur yessawaḍen ara lamana i bab-is. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n lejwad, win uccen ad t-ixdeɛ Ṛebbi, nekkni ad ɣ-yeɛfu Ṛebbi. Tura, cukkeɣ llan aṭas deg-wen i yessnen timucuha. Ass-agi nexdem-iten, ad nefka-yas isem atelier. Win yesɛan kra ad t-id-yini. Nenna-d diɣen ad d-nemmeslay ɣef isefra. Ẓriɣ ass-agi ulac win yettraǧun acu ad d-iniɣ. As-inin akk d tisrafin texdem. Elle nous a piégés. Tu sais qu'en Allemagne, justement, les contes kabyles, ils sont actuellement dans le manuel scolaire. Ils sont enseignés carrément en Allemagne. C'est dans le cursus normal de l'enseignement. Ils ont adapté les contes et légendes berbères et Israël. C'est extraordinaire, c'est une reconnaissance de la puissance des contes berbères. Ça ne m'étonne pas, mais l'avis exprimé par Léon Frobenius implique qu'il a vraiment été très impressionné, que ce soit par la poésie ou les contes kabyles quand il les a ramassés. Alors, nniɣ-awen-id aṭas n tisrafin ass-agi, mais c'est vraiment dans l'esprit d'atelier que je suis en train d'agir. C'est un atelier qui met en contribution tout le monde. Win yebɣan ad isel ad isel, win yebɣan ad yeḥku ad yeḥku. C'est un lieu où on va se rencontrer. Et c'est pour ça que je demanderai à Hedda de nous, ad d-tehder, Xulfiya, Sophia. C'était mon étudiante. Donc, Xulfiya, ad d-tehder ɣef isefra, ma tebɣa neɣ ad d-tawi asefru, d aḥric wis sin n wass-agi. شكرا. nkemmel i tmucuha, isefra ar taggara, neɣ ala? Ala, d asexṣer. Maɛlic, d idles, akken yebɣu yili. Amek? Voilà. J'aimerais que tu nous parles justement un petit peu de ça, du fait que la poésie et les contes peuvent être liés parce qu'ils font partie de tasekla. Ad yewɛer lḥal imi ur d-heggaɣ ara. Ssneɣ amek ara sseḥṣen lɛibad. Bɣiɣ ad d-awiɣ yiwen usefru, d asefru d-ddmeɣ deg umud n yisefra n Dalil Ɛmaruc, wid yesmeḥsisen i BRTV ad t-issinen s yisem n Tasekkurt n Ǧerǧer. Tessneḍ-tt? Voilà. Imi aql-aɣ di yebrir, ddmeɣ-d yiwen usefru ɣef tefsut n tmanyin. Voilà, asefru teqqar-as Tagrawla. Asmi tefra tegrawla di 62-nni, ass-nni d aɣ-ḥesben nekfa, tamurt teggra-d i nutni. Aḥlil ur ẓrin ara, yecfa i waṣel-is uqbayli. Nefreḥ tefra tegrawla, nɣil lhemm d ayenni. Ziɣ neḥya-tt-id i zzayla, teɛlef igran irkelli. Tesserwa-yaɣ tilufa, neqber, tifrat ur telli. Leḥbas ččuren i merra, yiwen ur yezmir ad d-yini. Teǧǧa-d acḥal d ccama mi tɛedda tin urumi, werɛad teḥli ddebra, tendeh di tmanyin-nni. Iffeɣ-d ugdud ar berra akken ad d-iḥerr tilelli, win akken ilaqen i ttɛebga d lḥakem di lweqt-nni. Acḥal ɣef tezzi snesla asmi tendeh di tizi. Ay ɛebban mačči d kra, mačči d yiwen ad t-id-nini. Sserwan-asen tiyita i wakken ad beddlen tikli. Ṛṛay-nsen d winna, dayen, abeddel ur yelli. Ɣas akken i tɛedda lmeḥna, iban-d wudem n tlelli. Tugdut ass-nni d-tennulfa, leɛtab akken yebɣu yili. Asirem-nneɣ taggara, ma nessiweḍ ɣer yiswi. Tanemmirt. Saḥit, Xelfiya. Tura, ur ẓriɣ ara ma yella win yebɣan ad d-yini kra, neɣ lxaṭer n Lqasem yebɣa, yeḥwaǧ cṭaḥ n tsusmi i wakken ad ikemmel timucuha-ines akked warrac imecṭaḥ. Tura, akken, oui, teḥwaǧ. Anwi yebɣan ad d-awi? Ad wen-d-ḥkuɣ kan yiwet n tmacahut tettwassen mliḥ di lǧiha n At Yeǧǧar, lǧiha n Buzgan, Girman Illuyen, At Ziki, la région. Tamacahut-agi qqaren-as tamacahut n Belɛejjuṭ. Tessnem-tt akk? Teslam-as akk? Ad ken-id-smektaɣ ciṭuḥ. Ini-as amacahu, init-d ahu. Tamacahut-iw ad telhu, ad teffeɣ annect usaru. Tamacahut-agi ḥekkuɣ-as-tt-id kul ass i yelli, lameɛna ar tura mazal tettaṭṭaf ara d tazlit. Yella yiwen uqcic d amecṭuḥ, isem-is uqcic d amecṭuḥ? Belɛejjuṭ. Belɛejjuṭ. Yiwwas iruḥ isewweq ar ssuq lexmis, le marché qui se passe chaque jeudi, i wetma-tneɣ mi d-sfehmeɣ. Yuɣ-d tacekkart deg Iḥbuben. Yewweḍ-d ar ubrid, yečča, yekkes-d yiwet n tbexsist, yekkes-d yiwen uḥbub, yeɣli-yas, nekkni neqqar-as aqenmir, llan wid s-yeqqaren aqedmir, yeɣli-yas le petit bout. Yeggul s tmezbart-iw akk s tmezbart-iw ar d-temɣiḍ d taneqlet, neɣ ar tečč Ɛica tiɣiḍt-iw. Azekka-nni temɣi-d tneqlet, tekker tneqlet dinna. Yuɣal ar sufella iɛeggeḍ. Ini-as s tmezbart-iw akk s tmezbart-iw ar d-temɣiḍ d tibexsisin, neɣ ar kem-tečč Ɛica taɣiḍt-iw. Mɣint-d, kkrent deg-s tbexsisin, azekka-nni mɣint akk tbexsisin. Yuli ar sufella iɛeggeḍ, taneqlet n Belɛejjuṭ tewwa tnehhit n nnuli. Taneqlet n Belɛejjuṭ tewwa tnehhit n nnuli. Tesla-yas-id Tteryel, Tteryel c'est l'ogresse. C'est l'équivalent de l'ogresse, je pense, c'est spécifique beaucoup plus à teqbaylit, mais ça représente beaucoup plus la beauté et la méchanceté en même temps. Tesla-yas-d tteryel, tɛedda-d, tenna-yas: "Efk-iyi tabexsist." Yenna-yas Belɛejjuṭ, yenna-yas: "Ɛedda a yemma jida ad tekseḍ." Tenna-yas: "Kkes-iyi-d s teftuст-nni-inek yeqqnen lḥenni, tuli igenni." Iɛedda yekkes-as-id tabexsist, teṭṭef-it-id, tger-it ar daxel tculliḍt. Tewwi-t yid-s, yewweḍ ɣer ubrid, yesmekta-tt-id, yenna-yas: "Ɛedda a yemma jida ad tẓalleḍ." Tenna-yas: "Ḥrez-ik a mmi, tesmektaḍ-iyi-d ɣef tẓallit." Tesres tacekkart-nni, yelli-tt-id, yeṭṭef iberdan-is, iḍarren-is, yerwel. Yuɣal armi d taneqlet, iɛeggeḍ. Taneqlet n Belɛejjuṭ tewwi-t nnig tennuli. Tesla-yas-d abrid nniḍen. Tenna-yas: "Efk-iyi-d tabexsist." Yenna-yas: "Ɛedda ad tekseḍ, ɛedda a yemma jida ad tekseḍ." Tenna-yas: "Efk-iyi-d s teftuст-nni-inek turbiḥt tucbiḥt." Iɛedda yekkes-as-id tabexsist abrid nniḍen, tger-it-id ar daxel tculliḍt, tewwi-t. Yewweḍ ɣer ubrid, yenna-yas: "Ɛedda a yemma jida ad tẓalleḍ." Tenna-yas: "Awer tẓall, awer terbeḥ, alamma d azekka ṣṣbeḥ." Tenna-yas: "Kellxeḍ-iyi abrid, dayenni." Tewwi-t. Tewwi-t s axxam-is. Tekcem, tenna-yas a Belɛejjuṭ. Tenna-yas: "Anda tebɣiḍ ad k-greɣ?" Yenna-yas: "Ar tkufit n yeḥbuben neɣ ar tkufit n ttmer?" Yenna-yas: "Ar tkufit n yeḥbuben." Kra n wussan tebɣa tungrissi, tebɣa wakken ad tečč, wakken ad yimɣur, wakken ad texdem imensi, ad teččem. Kra n wussan, tenna-yas: "A Belɛejjuṭ, sken-iyi-d afus-ik." Yessken-as-id iẓdi. Ass-agi ad wen-d-smektiɣ aṭas n wawalen n teqbaylit. Iẓdi, c'est la quenouille. Tenna-yas: "Sken-iyi-d aḍar-ik." Yessken-as-id taruka. Aɛekkaz-nni xeddmen akken akkagi, comment ça s'appelle, voilà, la fourche. Tenna-yas: "Acu ara ččeɣ? Ulac." Teǧǧa-t. Armi d yiwwas teɛya deg-s, netta itett kan. Tenna-yas i Lunǧa yelli-s, tenna-yas: "Ad ruḥeɣ ad d-ɛerḍeɣ akk xwalti-m." Tenna-yas: "Kemmini cɛel times, txedmeḍ taccuyt, tesrekmeḍ aman." Tenna-yas: "Ass-agi ad nečč Belɛejjuṭ." Umbeɛd Belɛejjuṭ yeqqim, yeffeɣ-d ɣur-s. Yenna-yas: "Sken-iyi-d lmus-nni-inem." Tessken-as-d lmus-nni-ines, dɣa yemmeɣ yezla-tt, iger-itt ar daxel teccuyt. Umbeɛd akken tteryel tuɣal-d, tewwi-d akk leḥbab-is, tewwi-d akk xwalti-s, tewwi-d merra akk widak akk i s-yettilin. Armi d-leḥqen ar din, tekkes-d tiṭ daxel teccuyt-nni. Belɛejjuṭ ibedd-as-id ar yiri n umnar iɛeggeḍ: "Aftellis yeččan yelli-s, ad d-iɣḍel Rebbi udan-is. Aftellis yeččan yelli-s, ad d-iɣḍel Rebbi udan-is." Ffeɣ-ak Rebbi, txedɛeḍ-iyi. Netta yeṭṭef-itt d tazzla, d taryulat deffir-s. Netta yettazzal, d taryulat deffir-s. Yewweḍ ar yiwet, yuli-yas ttejra. Tidak ɛeddant ad gezment. Ayen ad d-ḥkuɣ akkagi tura, le passage-agi yetteffeɣ même deg waṭas n tmucuha. Ad gezmen, ad gezmen, ad gezmen toute la journée, ar tameddit ad ɛyunt, ttejra-nni azekka-nni ad d-tuɣal akken tella, ad d-telḥem. Ad s-ɛiwdent azekka-nni, akken ad s-ɛiwdent, ttejra-nni ad d-telḥem. Tenna-yas: "A Belɛejjuṭ, amek ara xedmeɣ bac akken ad k-id-neṭṭef?" Yenna-yas: "Yeshel." Yenna-yas: "Jemɛet-d isɣaren, tdewrem-as-d akk i ttejra-yagi." Yenna-yas: "Tceɛlem-as times." Yenna-yas: "Nekkini," yenna-yas, "mi ḥusseɣ dayen qrib ad rɣeɣ," yenna-yas, "ad n-jgelbeɣ." Wwint-d isɣaren, dewrent-as-id i ttejra-nni, ceɛlent times. Belɛejjuṭ iḍegger-d tabernust-is, tabernust, atan tbernust, iḍegger-d tabernust ar daxel n tmes-nni, tidak merɣent akk fell-as. Jgelbent merra, rɣant akk. Tamacahut lwad lwad, wwiɣ-tt-id i warraw n lejwad, uccen ad t-ixdeɛ Rebbi, nekk ad yeɛfu Rebbi. Armi d-ifuk tamacahut, i s-id-iban, d imɣaren akk. D imɣaren akk. Nesɛa yiwen n usefru ad aɣ-t-id-yini Mass, bismillah, Mass Usɛid. Ad d-iɛeddi ɣer da. Akken d-nniɣ, nekki tagi d tamuɣli-inu, c'est un atelier. Neɛreḍ-iken-id ar tmucuha, ɣer isefra. Ur, win yesɛan tamacahut ad ɣ-tt-id-yeḥku, yeḥku-yaɣ-tt-id. Tanemmirt a Karima. Sɛiɣ, mi sliɣ weltma-tneɣ-agi tewwi-d asefru-agi ɣef tefsut, ça m'a inspiré vraiment. Nniɣ-as, tiens, c'est pas prévu akken ad t-id-iniɣ dagi. Asefru-agi ad d-iniɣ, ad d-yeffeɣ deg ujurnal-agi, aɣmis-agi ajdid i d-yessufuɣ Inas, aɣerbaz Inas, teẓram belli yetteffeɣ-d yiwen uɣmis. Ssmana-agi zdat-neɣ ad d-yeffeɣ uɣmis wis sin, ad d-yeddu deg-s. Ilmend n tefsut imaziɣen dɣa ad t-id-hduɣ akk i yimeɣnasen n tmaziɣt dagi di Montréal neɣ di Marikan Ugafa neɣ deg umaḍal anda llan. Dɣa qqareɣ-as, ma ak-inin tafsut imaziɣen, nniɣ-d carrément direct tafsut-nneɣ. Donc il faut l'assumer. Ma akka ad d-tiniḍ tafsut imaziɣen, ccɣel am akken i keččini mačči d amaziɣ, neɣ ad d-nini kan tafsut-nneɣ. Alors, qqareɣ-as, a tafsut imaziɣen, ccfaya-m-d meẓẓiyit. Ass-n mi dduklen watmaten, ad nnaɣen ɣef tnekkit, c'est l'identité. Nekkni mačči d aɛraben, amezruy-nneɣ nessen-it. Imi d-ukin Imaziɣen, ass-n tennulfa-d targit. Bdan-tt-id iseddawiyen, les universitaires, Ǧerǧer lexbar yewweḍ-it. Idurar mi d-rmamzen, amesbaṭli nessaged-it. Tagi d tamezwarut. Nga asirem deg ilmeẓyen ad ssiwḍen tameddit. Nedder nwala-ten feclen. Win izemren i gma-s yečč-it. Adabu yefreḥ s wakken win iwumi yezmer yuɣ-it. Yenza nnif s yidrimen, tḥezneḍ a taqbaylit. Mi ṭṭuqten ikabaren, amussu-nneɣ neskerh-it. Nebḍa ɣef lluḥ am ibawen, akken teǧǧa-yaɣ talwit. I iɛeddan deg iseggasen, abrid i d-newwi diri-t. Maca llan iḥerriyen. Maca llan iḥerriyen, widan yeṭṭfen di tnaṣlit. Ur nzin, ur fcilen, asirem deg-sen mazal-it. Xas di tmura n medden, ur serrḥen i teqbaylit. Di Montréal i qeddcen, tagrawla tules-d talalit. Akken llan myeɛqalen, yal wa gma-s yesbeɣs-it. S waggur n ilelliyen, neɣ s waggur imaziɣen, le mois amazigh de Montréal. Donc, s waggur ilelliyen, ccan-nneɣ nessuli-t. Yes ad d-nban gar medden, ad nefk azagur i twaɣit. On va tourner le dos au malheur. D tajmilt i widan yemmuten. Amennuɣ-nsen nkemmel-it. Xas deg uẓekka ad ferḥen, lebɣi-nsen ma nessaweḍ-it. Ma deg-neɣ win iruḥen, asalli yelhan yawi-t. S iɣallen kan ma dduklen, ara ɣ-tibnin tmeddit. Tanemmirt-nwen.